Ал енді міне бүгін топырақ суын бөттім. 31-ші мамыр. 1-ші топырақ суы бөтті. Алла осы. Ақырғы борозды да су өзір. Ақырғы аяғына шығады, сөменен лоса бірінші су бөтеді картошканың. Мүмкін салқын болып тұр. Жаңбыр жауайын деп тұр. Тау жақты көл. Болт бенен болт басып. Жаңбыр жауайын деп тұр. Ал осы менен картошка суару бітірді.